Bulan Ramadan merupakan bulan nang penuh berkah wan kemuliaan. Bulan istimewa dikarenakan setiap amal ibadah nang dilakukan akan mendapatkan pahala berlipat-lipat dibanding bulan lainnya. Demikian tausiah disampaikan Ustadz Muhammad Taslimur Rahman, Lc., M.Pd., di jeda tarawih malam ke-21 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid Al-Barkoh, Komplek Kayu Tangi 2, Banjarmasin Utara, malam Jumat 20 Maret 2025. Bulan Ramadan merupakan bulan nang penuh berkah wan kemuliaan. Bulan istimewa dikarenakan setiap amal ibadah nang dilakukan akan mendapatkan pahala berlipat-lipat dibanding bulan lainnya. Sebagai umat Islam, hendaknya menjadikan bulan Ramadan sebagai momentum untuk lebih banyak berbuat kebaikan untuk meningkatkan ibadah. Sedangkan pengetahuan tentang kadar pahala wan pelipatan kebaikannya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mengetahuinya. Hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berterima kasih akan keikhlasan dengan mengkhususkan puasa untuk dirinya dibandingkan amalan-amalan lainnya. Maka Allah sendiri nang akan memberi pahala tanpa batasan. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memberikan pahala pada orang yang berniat ingin berbuat baik namun masih belum bisa melaksanakannya, tetap mendapatkan hitungan kebaikan dari Allah. Demikian disampaikan Ustadz Muhammad Taslimur Rahman, Lc., M.Pd., di jeda tarawih malam ke-21 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid Al-Barkah, Komplek Kayu Tangi 2, Banjarmasin Utara, malam Jumat 20 Maret 2025. Dan ini walaupun bisa dikatakan puncak mendulang pahala, bonus pahala, tetapi satu bulan penuh bulan Ramadan itu penuh dengan pahala. Bahkan di sepanjang tahun kita itu mendapatkan rahmat dari Allah Ta'ala berupa dilipat gandakannya pahala. Karena إن هم بحسنة فلم يعملها, kalau seseorang itu berniat berbuat baik tapi belum bisa melaksanakan, itu sudah dapat satu pahala yang sempurna, satu kebaikan yang sempurna, hasanah kamilah. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikerjakan itu sampai بعشر أمثالها, 10 kali lipat, sampai ب700 ضعف, sampai 700 kali lipat, sampai إلى أضعاف كثيرة, sampai berlipat-lipat. Ini kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada sebuah ungkapan. Ustadz Muhammad Taslimur Rahman memadahkan, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu luasnya. Keluasan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kada hanya meliputi urang-urang nang baik, namun urang-urang nang buruk pun mendapatkan kasih sayang Allah. Betapa luasnya kasih sayang wan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang diberikan kepada hambanya. Dosa manusia akan diampuni. Nah, amal baik pun, amal baik yang kita lakukan itu tetap ada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di sana. Karena hitung-hitungannya, walaupun ada seseorang yang beramal ibadah sangat banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap hari dia beribadah, menjauhkan diri dari maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Ramadannya itu full dengan ibadah, tetap saja rahmat Allah terlalu luas. Kenapa? Kalau kita hitung-hitung dari amal ibadah yang dilakukan dengan surga yang Allah janjikan itu tidak ada bandingannya. Kenapa? Karena surga Allah خالدين فيها أبدا. Karena surga Allah itu kekal selama-lamanya. Sedangkan kita hidup di dunia ini ada batasnya. Bahkan manusia yang umurnya 1000 tahun pun itu masih belum bisa dibandingkan dengan surga yang Allah Ta'ala yang خالدين فيها أبدا. Yang mana ujar Nabi, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر بقلب بشر. Tidak pernah terlihat oleh mata, terdengar oleh telinga bunyinya, dan tidak pernah terlintas dalam hati manusia betapa indahnya surga. Ustadz Muhammad Taslimur Rahman menyatakan, perbanyaklah ibadah untuk mendapatkan rahmat wan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala.